Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Ha ko lebohle ngwanana o mpeya hantle metsotsong e mehlano ka morao hora ya borobonga momamedi ke o leboha hape ka jeno ke ntse ke re ke a leboha ka hore o mamele Lesedi FM le hona ho tshehetsa Lesedi FM lenaneo la Makgulong A Matala hape le ntse le mathapele ka tsela e makatsang le ka hara mananeo ohle a leng teng ho Lesedi FM Makgulong A Matala rwetse kroni ye kgolo haholo re a leboha ke o lebohe ka o rata tshebeletso ena ya Sesotho e leng yona fela lefatshe ka bophara e buang puo ena ya Sesotho le ha o ballwa ditaba o di ballwa ka Sesotho ha hona moo tswa kwanteng o kenwang sekgowa ke a leboha momamedi ka o rata puo ya hao boulella puo ya hao le o hlompha puo ya hao Sesotho motsotsong ona o tla ba le nna ka hara lenaneo lena le ikgethang ha hona lenaneo le tshwanang le lena moruti eo ke tsamayang le yena o ikgethile haholo lefu wa hamaine mo le wena momamedi ya ikgethileng momamedi a ratwang ke lehodimo metsotso ke e supileng hona jwale ke e supileng ka morao hora ya borobong rena o tseba mathata a rona ke kopa metsotsong ene leshome ka morao hora ya borobonga ke kope ntate moruti Maine ke mo kope ntate lefu Maine hona jwale ha ka rapelle lelapa le lang ka ngwana
a ke a kene a rapelle motho ya llang ka mosebetsi. Rapelle motho yo mohlomong hosane kapa bekeng e tlang hara beke a tla ba le ka pelo komiti ya tamo mo ka nnang ha etsala hore taba di seke tsa tsamaya hantle. Re ke fe moruti maine sebaka a ka kene lelapa ka lelapa, kena motse ka motse mofokeng e motle moramaine. Ntate Motau, Ke a leboha ntate ha o so le teng moruti wa ka, sebaka ke sa hao mofokeng. Ntate Motau, mohole momamedi wa sebeletso ya lesedi. Ntate Motau more re ke re rapelle o sengone ha re qala lenaneo la Makgulong. Mofokeng. Re ke re phetle dikgartene tsa lehodimo. Ai. Me re kope sefahleho sa modimo. Haleluya. Ore se tjhabele ka ho rona. Ntate Motau more re rapella a hloka ngwana. Momamedi ha ke tsebe hore na ho kae. Amen. O lenyalong empa ke nako hloka bana. Haleluya. O lenyalong ke kgale o khumama o rapela. Ba itse ho wena bana ba keke ba bateng. Le lekile. Yo. Empa bana ha ba ntate Motau ha hona bohloko bo tshwana le bo. Haleluya. Me re tlo rapela le momamedi o seng hona ha ke tsebe hore o Lesotho kapa o Botswana kapa o kwana South Africa kapa o dinaheng tse mose hodimo kwana. Amen. Thapelo ena le matla. Maine. Haholo e entsweng ka tumelo ena le matla o sebetseng ha yona. Haleluya. Ntate Motau hopola lentswe la modimo le itse mo ba babedi ba dumellanang. Taba eo ya etso jwale re babedi ka studio le wena. Re tlo dumellana. Haleluya. Re tlo tshwarana ka matsoho. Haleluya. Re ba pelo e le nngwe. Haleluya. Ntate Motau o bontsha ha re selfish ha re rapelle rona ka jeno. Maine. Re rapella momamedi wa tshebeletso ya lesedi. O bontsha hore ha re a sheba rona. Amen. Empa re shebile momamedi ya Allah. Amen. Shebile dikhapa tse keleketlang o na le mme ya re hanka ka fumana ngwana. Moruti maine ntate Motau modimo ha ka thibolla pepi ya bateng jwale re tlo rapella ya re ntate Motau ho mme mosebetsi ha ho yo. Moruti wa ka. Ke lekile o sheba sediba empa didiba di tjhele. Hanka ka fumana mosebetsi bana ba ka ba phela. Ka fumana mosebetsi ka phela. Ka fumana mosebetsi lapa leso la phela. Ntate Motau ke kopa re ke re dumele dintho tse thata. Ya hle. Wa tseba ona le mohlang Jakobo a kileng a bale ya habo. Ya re ha le pada narame ya ba o samela lishwe. Kakata monna. Ntate Motau ke re ka jeno lena re ke re samele ntho tse thata. Amen. Ona le diaparo tse neng a di jere tsa hae a nkile le qala di kentse le qaleng ha di samela. Mpa bosumba re ke samela ntho e thata. Amen. Ke samela ntho e hlokisa moroko. Ke samela ntho e kukunela. Re tlo rapela le wena momamedi hona jwale. Ona le a tla lekgotleng la dikgalemelo. Amen. Re tlo rapela le yena. Ona le a sayang ka ba ile. Empa hona le diketselletso. Ka jeno lena re tlo rapela hore le sona modimo le ile la dula hodima Daniele. Ha notlelwa ditau molomo. A kentswe le meneng hore modimo a o lwanele a o hlolele. Ntate Motau re tlo rapela hona jwale. Mme re ha re tlo rapela tsena tsohle di mpolella hore le ha mobu le hantle empa hona le bothata. Amen. Ho nyopa ho teng. Bukenya Kenese ya rapela le wena momamedi kgaolong ya 10 le nang le motso le mong Bibele se bua mantswe ya temaneng ya 30 e re ha ile Sarai e ne le nyopa a sena bana. Ntate Motau ke kgaolong ya 10 le nang le motso le mong. Amen. Amen. Amen.
Allah ho chapter 12 hana bana. Chapter 13 o ntsa sena bana. Hallelujah. 14 o ntsa sena bana. 15 o ntsa sena bana. Le shomele metsi seletse o ntsa sena bana. Amen. Le shomele metsi supile o ntsa sena bana. Le shomele metsi robedi o ntsa sena bana. Le shomele metsi robombana ba ntse ba lesi. Ntate motao mashome a mabedi bana ba ntse ba sa bonahale. Ntate motao ha e fitla kgaolong ya mashome a mabedi a nang le motso le mong, a o noka wa e bala leqephe la 22 ke a rapela moruti wa ka. Bibele re Jehova a etela Sara ka moo a neng a boletse ka teng, mme Jehova a etsetsa Sara ka moo a neng a mmaletse ka teng. Ya ba Sara o e mola a tswalla Abrahama moo ra botsofading ba hae. Ntate motao ho fitile dikgaolo tse ngata a sena ngwana. Oh yes. Ke kopa ho dumela modimo re o etela momamedi hona jwale. Ha ke tsebe hore na o Central Jabafu, ha ke tsebe hore na o kae, o KZN, o Bergville kapo Winterton, ha ke tsebe hore na o Dimo Cape Town, ha ke tsebe na o kae ntate motao kapo hona mona Ludwigsstad, ha ke tsebe na o kae kapo Mahikeng kapo Ditsobotla, ha ke tsebe o kae. Mohlomong o Lesotho, o Peka, o TY, o Mokgotlo, o Leribe, ha ke tsebe ke me re buang lena. Ke kopa o tshware sealemoya a re ke reng ke kgato ya tumelo. Ke kopa o se tshware mme o bone ntho ye o e kopang e re rapellang e etsahala. Dintho di etsetswa ba dumela ntate ka lebitso la Morena Jesu. Ngwana hao ke ena o nkile kgato a santsane a tshwere sealemoya. Modimo wa ka ke a rapela ka lebitso la Morena Jesu hore o utlwe thapelo ya hae. Yo dinako tse ding ha rapela re bona a bebenya molomo fela. Ntate ka lebitso la Morena Jesu ke ena momamedi wa tshebeletso ya disedi ya reng ke hloka ngwana, re a rapela hodima bophelo ba hae. Modimo wa ka thibolla tse thibileng ka lebitso la Morena Jesu. Ntate ha o tlo ho etsahala hore lemong se tlang ka nako yena dikgwedi di be di le 3 lesea le lla ka tlung. Ntate ke a rapela ke re lemong se tlang ka yona nako ena ha o be le lesea le llang dikgwedi di be di le 3, ke rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ntate re rapela momamedi wa tshebeletso ya lesedi ya reng ntate ke kopa mosebetsi, modimo wa ka o mme dintho di nyupile, mabaka a yeme, bophelo bo yeme, re a rapela hodima hae. Modimo wa ka mo bulele menyako ya mosebetsi. Ntate mo bulele menyako ya dipunyelletso. Amen. O hlwese lefika la sitwang ho lehlwa. Modimo wa ka ke rapela hodima momamedi ya thobaneng le nyewe hona jwale, e ka ba le kgotlella dikgalemelo kapa e ka ba le kgotlella dinyewe. Modimo wa ka yema le yena mme ka o fetisisa modimo wa ka ebe wena ya tlang ho mo lwanela. Ntate re a rapela ebile re a dumela hobane lentswe la hao le itse e ka kgona re rapela re tsebe hobane re etseditswe. Momamedi o fumana ngwana, momamedi o fumana mosebetsi, momamedi o a hlolelwa. Re rapela hona jwale ka lebitso le le leng, lebitso le nang le matla, lebitso le bulang mamati, lebitso le phamisang, lebitso le thibolang dipopelo, lebitso le hlahisang mesebetsi, lebitso le hlolang, lebitso la Morena Jesu Kriste. Ntate ke a tseba hore etseditse, re a o leboha modimo wa rona ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Ke a leboha moruti wa ka. Amen. Metsotso e 19 le sekoto ntle fela ka mora hora ya borobonga, mme tsena kaofela di tla etsahala. Erantate moruti maina tswa rapela jwalo re latele bo a sekgobelwa ka re fepina hona o sengona a buele rona re dula le rona morena.
o tsela tsa hao ha re tsebe ho di tlwaela wena Mesia re a sitwa motho mo tle lenaneo lena la hao la Makgulong A Matala ke lenaneo le matla haholo lenaneo le buang le wena Sontaha se seng le se seng lenaneo le etseditsweng wena la hlophisetswa pelo ya hao le maikutlo a hao. Momamedi ha o entse phoso bophelong o itshwarele ha o entse phoso bophelong o itshwarele ha ho motho ya sa etseng diphoso ha ho motho lefatsheng mona ya sa etseng diphoso o ske wa ikotla hakana itshwarele hle ho tlaloka. Ha ko sheba ho sengona ke bona le motho ya ngongoreileng ha bohloko ke bona le motho ya utlwileng bohloko bona ba haesale o hloleha le o itshwarela ke lefatsheng mona re etsa diphoso itshwarele ke lefatsheng mona re etsa diphoso itshwarele. Nthwe hape e kgolo ke kopang hore o e tsebe Modimo o a o kgolwa hape Modimo o a o mamela ke batla o e tsebe ntwena o ska etsa phoso ya hore Modimo wena ha o mamele Modimo wa o mamela mme ebile o a o kgolwa kgotso. O di mahlo metsotso mashome a mararo ka morao hora ya borobonga wa rapela ka matla moruti le fumaine thapelo ya o ya fihla ya kena metse le metsaneng ya kena ditoropong le ditorotswaneng ya kena le mapolasing moramaine ya kena metse meholo ya fihla mosao mawatle mosadi ya lang le monna ya reng hona jwale hlamolekane ha rena ngwana a ikutlwa a le betere ka jeno mme a ba le tshepo ya hore le mosetlang ho tlabe ho lokile. Ke a bona wena wa Thobokwane o dutse le nna ka jeno le wena Pontsho Zwane ke a bona Magete wena Ana ke na le wena Napo Ernest le nano la Makgulong A Matala Palesa le wena Thabathia o dutse le rona mo le moruti maine wena wa Hatsolo ke le Bogile FM ke a bona ngwane se wena Shambi wena Thabathi hape ke a bona wa hlahela ke mona Angelina ke tsama le wena hle ngwane se ngwana Motsepe le wena ke dutse le wena Lizzy le wena William a go tsama ile rona ka jeno nano la Makgulong A Matala o Mojalefa le wena Lerato Mofokeng o bathonga le wena Lefanyana kgotso ngwaneso. ke tsama le wena mmogo ka ra nnaneo lena la Makgulong A Matala metsotso e mashome a mabedi hona jwale le metsotso robedi o le ba horenga ya leshome hona le taba eo ke kopang hore ke bue ka yona ka jeno hona le taba eo ke kopang hore ke tle ke bue ka yona mme taba ena ke kopa momamedi o inke o e behe pelong ya hao ka jeno bophelo ba hao bo tla fetoha ka jeno ntho tse o sitisang bophelong di keke tsa hlola di o sitisa
ka jene ntho tse etsang hore nako e nngwe o iphumane o sena thabo di keke tsa hlola di o kgathatsa di keke ke a o bolella ka jeno ke ne ke kopa re tlo mamele molaetsa ona re o tshwaretseng ona lenaneng la Makgulong A Matala molaetsa o matla haholo ho na le taba ke ena o hole le bophelo ba hao momamedi o hole le bophelo ba hao o hole haholo le bophelo ba hao ha o le hole haholo le bophelo ba hao mathata ba haufi le wena mathata ba haufi le wena maima a ba haufi haholo le wena hobane wena ka bo wena o hole le bophelo ba hao ona le mongodi e mong eo ke neng ke bala ditaba tsa hae Peblo ha bua ditaba o re matla a nnete ke o tseba le ho utlwisisa hore wena ka bo wena o ngaka ya bophelo ba hao ke wena ka bo wena ya ka iphodisang ha hona motho e mong ya ka o fodisang wena ka bo wena o ngaka ya bophelo ba hao mongodi ena ha qeta hore wena ka bo wena o moetapele bophelong ba hao o moetapele wa bophelo bona ba hao ha qeta mongodi ena hore ha o ka elellwa wa tseba hore wena ka bo wena o mohale wa bophelo ba hao khotso ha bua Peblo o re wena motho e motle ke wena ngaka ya bophelo ba hao ha bua o re wena ka bo wena o moriana wa bophelo ba hao o setlhare sa bophelo ba hao wena ka bo wena o moetapele wa bophelo ba hao amen empa ha o le hole haholo le bophelo ba hao nnete ena o keke wa e bona ha o le hole haholo le bophelo ba hao nnete ena ko fang yona ka jeno o keke wa e bona le khale o keke wa e bona Momamedi ha ke tsebe ke bua le mang ka je Momamedi ha ke tsebe hore na ka jeno ke bua le mang mohlomong ke bua le wena o le hae mohlomong ke bua le wena o le mosebetsing mohlomong ka jeno ke bua le wena o ntse o ipatla bophelong ba hao wena ka bo wena o ngaka ya bophelo ba hao ha o ka tseba ntho eo fela
wa elellwa hore bophelong ke wena ngaka ya bophelo ba hao. Ha o ka elellwa bophelong ba hao hore wena ke wena moetapele wa bophelo ba hao, hore wena o mohale wa bophelo bona ba hao, ha o keke wa bona dintho tseo bophelong ba hao, ka nako tsohle o tla bona mathata, o tla bona boima, ka nako tsohle o tla bona dintho tseo sa tlamehang hore ebe o wa di bona. Ha o le hole le bophelo ba hao, o le hole le bona, o le kwana, o sheba le dintho tseo sa tlamehang o di sheba, tse sa lekaneng le wena, tse ka hodimo ho wena, o a di sheba hobane o hole haholo. O sheba le ntho tse ka hodimo tse etsang hore o dule o ngongorehile, ha o shebe le dintho tse o lekanang, tse o ka kgonang ho di jara. Ke ka ho qetellong o tla iphumana o so o kene tlhodisanong ya bophelo hobane o sheba dintho tse hole le wena, tse hole, tse sa o lekaneng, tse sa lekaneng, tse o iseng size ya hao. Sheba dintho tse hole, bophelo ba hao bo ba hole le wena. Nka ngwana yeo sekolong ha tlameha hore a shebe dintho tsa sekolo, ha a fuwe laptop sekolong a shebe tshwantsho tsa maponapona. O sheba dintho tse hole le bophelo ba hae, ha tlameha o sheba ntho tse mo tshwanetseng, tse mo lekaneng, sheba ditshwantsho tsa maponapona. Le lefapha la thuto le ile la makala hampe ha banka di-tablet tsa bana, di habakuke tsa bana, ba ile ba fumana hore bana ba bangata ba shebella ditshwantsho tsa maponapona, ba shebella bo napo bana ba shebella ntho tse hole le bona, ha ba shebe dintho tse ba lekanang. Fumana ba shebelletse bo napo ntho tseo eseng tsa bona. Bophelo ba bona bo ba hole ha ba tlameha ho sheba ntho tse ba lekanang, tse ba tshwanetseng. Ke napo thiba ka mona ngwana o sa tseba ntho tse tshosang. Ko jwetsa nnete ha ke bapale ha ke tjho jwalo. Ha o ka sheba dintho tse hole, kore bophelo ba hao ya ba wena o ba hole le bona, o ba le mathata. O ba le mathata. Mathata a tla fela ka tsatsi leo leshano le se le sa eme pakeng tsa hao le bophelo ba hao. Ha o ka tseba fela hore leshano ha o ka le hlola, ya ba leshano ha le sa ema pakeng tsa hao le bophelo ba hao, o tla hlola ntho tse ngata, o tla fella, o tla ba motho ya felletseng. Empa o keke wa ba motho ya felletseng, ya phelang ka khotso, ya phelang ka khutso, ha leshano le ka ema pakeng tsa hao le bophelo ba hao. Mamedi o kile wa bona motho ya tsebang ditaba tsa batho haholo hore o tena jwang le wena. Ho na le motswalle wa hao ya tsebang eng kapa eng ya batho, ha o sa batla la o tjhakela, ha o tseba ntho tse hole le bophelo ba hae, o di tseba hore leleme la hae le le sehla ko tseba dintho tsa batho. Leleme la hae le sehla ko tseba dintho tseo kore tse sa mo ameng le mo ama, tse sa mo sebeletseng le mo sebeletsa, empa wa di tseba ko hobane o hole le bophelo ba hae. Aha mona, aha haufi le bophelo ba hae. Tsa mo sheba ngwana a itseng sekolong ha fuwa
di Habakuke ya ba o shebana le dinapo-napo ya ba o tsebana le dinapo tsa mo sheba hore na o sebeditse jwang sekolong tsa mo sheba hore na o sebeditse jwang sekolong napo-napo ya ileng a sheba dintho tse hole le bophelo ba hae tsa mo sheba tsa mo sheba ngwana o shebe le motho ya tsebang dintho tse hole le bophelo ba hae o otla le mmae o otla le ntatae o otla le nkgonae a mo otla mo phaqamise fatshe a mo shape a mo kitile ka ditebele gobane o sheba dintho tse hole le bophelo ba hae ha shebe dintho tse leng mona a sengaka ya bophelo ba a kgone o iphekola o tla iphekola jwang a sa itsebe o tla iphekola jwang a sa itsebe a tseba dintho tsa batho ba bang a tseba dintho tse sa mo ameng le mo ama tse sa mo thuseng le mo thusa tse sa mo tsweleng le molemo khotso ntate maina kore ke bapale Teboho hanyane ke molate Teboho kapa ke lata ke Butho ke mmona ke Butho ya reng indumiso e re ke mo fe sebaka Butho Tshebeletso e ratwang Lesedi FM ngwaneso ngwana mme yeo ke mo ratang ka pelo ya ka kaofela ha le shano le se le tluile pakeng tsa hao mmoho le bophelo ba hao o tla phela hantle mongodi yona Pablo ha bua o re se o lokelang o se tseba bophelong ba hao o ngaka ya bophelo ba hao wena ka wena o ka ikoka wa qeta le ona o fedisa maqebana a o qetang pelong wena ka wena ha o ka tseba ntho eo fela hore o mohale wa bophelo ba hao hore bile o moetapele wa bophelo bona ba hao a re ha o ka tseba dintho tseo o tsebe hore bophelo bona o tla phela ha monate le o lapa o keke wa lapa hobane o keke wa blame motho e mong o keke wa tletleba ka motho e mong o tla tseba le hore bophelong ba hao ho na le ntho e bitswang tshebediso e nepaitseng ya tjhelete o tjho jwalo monnenwa o re ntho e batho ba bangata e ba e lebalang maphelong a bona ba lebala hore bona ka bobona ke dingaka tse ka ikokang mme ba fola ha o fole hona jwale hobane o hole le bophelo ba hao o na le maqeba hona jwale o hole le bophelo ba hao o tseba dintho tseo sa tlamehang o di tseba tseo hlolang le wena di a hlola empa wa di tseba tsa mo botsa monna ya dulang le mosadi ya tsebang sena le sane ya tsebang sena le sane ka jeno o tla le sena ho sane o tla le sane ho ka jeno o tla le hona ka jeno o di mutsi ka jeno o tsoa sa thaba ka jeno o tsoa le tjena ka jeno khore ha ona ntho a sa tleng le yona tsa mo mmotsa monna hore ho jwang ka lapeng la hae ya dulang le mosadi ya jwalo ya leng hole le bophelo ba hae tsa mo botsa mosadi ya dulang le monna ya leng hole le bophelo ba hae hole le bophelo ba hae o tseba le o seba banna ba bang tsa mo mmotsa hore hai wa ka monna o ya seba o tla le ditaba o tla le hona ha bui ntho tsa hae hore re ntshetse pele lelapa lena la rona jwang re ntshetse pele bophelo bona ba rona jwang re siele bana ba rona ntho itseng mohlang re shwileng
ho holo tlatla le dintho ya ba bona bonnye ba phela o ya o hole le bophelo ba hae o tseba dintho gore mosadi ya o tineile le hona jwale e bile o nkile shweshwe sa hae o se kentse ka bating o itse ha sa tseba o etsa jwang mosadi ona ha sa tseba mosadi ona o etsa jwang ke monna ya tsebang hona o tseba hwana o tseba hona o tseba tsa mo botsa mme ya dulang le ngwana a tsebang haholo ya leng hole le bophelo ba hae tsa mo botsa mme ya dulang le clever ya ngwana ya tsebang ho feta mmae ya tsebang ho feta ntatae ya tsebang ho feta nkgonae botse monna ya dulang le mosadi ya jwalo o mmotse ska phela o sa bilang ka dikausa di ane ya ka odima ntlo a sa tseba etseng o kgathetse ke ditaba tswiri e mokene ka tsebeng ka mona e mokene tswiri hey e tseba ditaba tswiri e tseba dintho tsena ka ofela tswiri ha ona ntho e sa itsebeng a monna wa modimo ke sono ntate Maine o tseba mantswe ya Afrikaans obane le mo o sebetsang o bua Afrikaans hona le mantswe ya Afrikaans ya reng ke kopa tshwarelo ka o sebedisa Afrikaans mona tshebeletsong ya Sesotho hona le mantswe ya Afrikaans ya reng as jy ver is van jou besigheid jy is naby jou probleme or how le hole le kgwebo ya hao ke ona o le haufi le mathata a hao ha o le hole le kgwebo ya hao ba tla utswetsa ha ba no fihla ka nako ba tla ho etsa ntwe ba e ratang ka nako ba e ratang jwale khona ha o le haufi le mathata a hao ha o le hole haholo o le hole le kgwebo ya hao ba tsho jwalo ka Afrikaans tsa mo botsa le lapeng monele o nong ho patwa bekeng tse tharo tse nne tse fitileng ha fihla rangwane a fihla e se le yena a tsebang dintho kaofela dintho tsa ngwaneso dintho tsa abuti eng ba a bua haholo a sa kenyela ile sente a bua haholo ye a tinne bana ka tlung a batla le o emisa hore mofu a ska patwa ka moqebelo a ska patwa ka sontaha ha o emelwe dibekets a tseba ha o jona we le sa tineha le lapa momamedi ha o ka tseba dintho tse hole haholo le bophelo ba hao o re bakela mathata tebo ha ke re bapele wena hle ngwaneso ha re bapele wena Ao bapale nna wena Jehova e re motsotsong ona ke late moruti wa ka moruti Maine ke a leboa monna tebo ka ntswele monnate ntswela ha o le otla pelo ha ke mametse kana ko tsohle ke a leboa le kholoko le letle e re ke kopane le moruti Maine metsotsong le 10 ka mora hora ya le 10 ntate Maine re nka mabenkele metšhini ya re laela khotso mofokeng e motlengwana chifi ntate Motau ha yey na lona le matla re reng ka jeno Maine o keng ha unkisa kwana hle o etsa na lona le matla re o hole tesa le bophelo ba hao tshisa ehlile o batla o le thokwana ha le bophelo ba hao ntate Motau sehlosa rona ka jeno se ka supa hore o phelela bophelo ba hao ke tikoloho kapa ke batho ba bang kakata tshisa o hole le bophelo ba hao ntate Motau ke utlwile jalo o nyoloha jalo ka teacher ai Maine o so o bua puo ya se-Afrikaans a ke tla re ore ha o le hole le kgwebo ya hao
ehlile o haufi le mathata Kakata. ntate Motanga ke tsebe ke manyeo lenaneo lena le kopana le yena Maine nana le special man. Ai. naneo lena le ikgetha ho hole le bophelo ba hao Ai ai. ha bona re ntse re leka ho thiba Yes. ha so re jella mona Ha a sore ntate Motanga makhabane eo motho ena nang le ona re batla etsahale ho rona Kakata. empa jale re a bona hore ehlile o hole Yes. le bophelo ba hae Kakata. ka jalo lena re nyoloha jwalo ka bakwetlisi Woo. re kwetlisa hlopha sena sa lesedi Woo. eba re a re ke re shebe hore na tsela eo bapalang ka yona na e jwang Ha. o dula o le ka motswetseng o hole le position ya hao Ai maine. khutla hanyane yemella mo kekeng wa ba ka motswetseng ka teng ntate Motaunana o lena le ikgetha ke a kopa ha re fitla pheletso momamedi ha re letsetse Yes sir. a fumane naneo lena hobane ditloholo le ditlotlolwana meloko le meloko e tlang ka pele Yes sir. e tshwanetse e utlwe mantshwareng o hole le bophelo ba hao ntate Motaung ke nka leeto ke nka lekala ha o ka wa phaphamisa lelekela seo hanyane le tle re tsebe o atamela jalo o nyoloha ka Pablo Yes sir. nyoloha ka yena ha re matla a nnete Oh yes. matla a nnete Hallelujah. e re nke ke eme mo ntate Motaung ha re matla a nnete ke o tseba le ho utlwisisa Oh yes. hore o ngaka ya bophelo ba hao Oh modimo. ka utlwa setsokotsane se nhlotha Ai sa o hlotha. ya re ha se nhlotha mahlo a ka le moya wa ka tsa dula hodima lentswe lena matla Kakata. ntate Motaung ho ba le matla seo nka ditshepe Oh yes sir. Pablo ho ba le matla ha se o kwetlisa mesifa le ditshika Oh yes sir. empa matla a nnete ke ho tseba le ho utlwisisa hore wena ehlile Oh yeah. o ngaka ya bophelo ba hao Hallelujah. ntate Motaung o latela Pablo matla o bua nnete ha se o ba le kgahlamelo tikolohong eo phelang ho yona ha se o ba le botumo le maemo ha se o ba le lefura la lefatshe ha se o ba le talente e ikgethileng pa matla a nnete Hallelujah. ke ho tseba ntate Motaung Bua ke ho hle. utlwisisa Maine. hore o ngaka ya bophelo ba hao ntate Motaung ke santsane ke hopola ye mong wa baokamedi ke bua ka chief executive officer Oh yes sir. lesasi le leng ya re ha ntse a sheba hore ke mang ya tlatla e ba mohlahlami wa hae Hallelujah. yaba o lekola ka hare company kapa kgwebong ena ya hae Hallelujah. ya ba hlwaya banna ba bararo ba ne ba hlile ba hlahelletsa ke re banna ba bararo batho ba bararo Amen. e ne le mme a le mong le bontate ba babedi Hallelujah. a ba bisa re ho bona ke bona sehlahlo seo le nang le sona Ah. ke bona tsela ye le sebetsang ka yona Ah. ke bona tsela ye le shebelang dintho hole ka teng ka yona ebile ke tseba le dinyehelo tseo le di etsang kgwebong ena Amen. ke ikemiseditse hore selemong se tlang ha se fela e ba ke beha meja fatshe empa ha o ka ha etsahala mohlomong ka mora lemo tse pedi ho etsa bonnete ba hore ke le kwetlisa ka tsela e nepahetseng momamedi tlhoho tsa mane rona hobane tabere leng ho yona ke yena o hole le bophelo ba hao o hole ntate Motaung ya ba wa ba bitsa ha qeta ho bua le bona a fa ye mong le ye mong mosebetsi kapa assignment e tshwanang Maine. a ba fa peo a re tsamojalang nna ke a tloha ke sa ya mose o mawatle Hallelujah. ka mora dikgwedi tse tsheletseng ke a kgutla Yeah. Oh. jwale e tla re ha ke kgutlile Hey. le tlo tla teka hore na di sebeditse jwang Bua. ntate Motaung e re ke ise taba ena pele o hole le bophelo ba hao Amen. matla a nnete ke o tseba le ho utlwisisa hore o ngaka ya bophelo ba hao Oh Maine. ba tsamaya ba jala boraro ba bona momamedi ke kopa o utlwe Kakata. taba ena ntate Motaung re lemaditswe ko ba hole le bophelo ba rona A re lemetse Maine. ntate Motaung re mehoba
laoba bophelo bo re sotla re hole Yes, sir. le bophelo ba rona re ke re bua nnete momamedi wa sebeletso ya lesedi boholo ba nako re le matswa teo ba hole le bophelo ba fihla ba jana kgwedi tse tsheletseng tsa feta ke shebile nako mo e leng teng Kakata. ntate Motang ka mora kgwedi tse tsheletseng mookamedi a ba bisa re tlohong jwale le tlo tla teka hore re sebediswe jwang ha tla monna wa pele a tla tshwere sefate se seholo a fihla a se beha ka pele a teka taba ya hae I be hataba ina. beha taba hae a bolela hore ne ke o na tshella ka dinako tse itseng o na etsa jwang a tshela manyolo ha biso ba bobedi ya hatla mmenwa a tla ntate Motamfate sae se sa hola jwalo ka sane Ha, bathong. ka go morena a re ho mookamedi ke sena sefate ke ntse ka molaetseng ha re ho lokile ha tla wa boraro ha kena tsa mabutle e ka re ho na le ntho e mo imelang Ah, bathong. a tshwere pisana ena ya mabolomo kapo difatjana Kakata. ha fihla mookamedi a re mookamedi ke entse tsohle Ya hle. ka tsebo eo ke nang le yona Ya hle. eo ntate a mphileng yona Ah, fate sena peo ena e ke e jetseng ke nweseditse dibeke tse 4 o ya ho tso robedi ha ona le tholehileng la hlaha ya ba ke nka qeto ya hore nkeke ka hlotse ke nosetsa ntho e sa meleng ema hona teng moo maine, ema moo. Momamedi, re tlo ema benkeleng hona jwale. Ha khutla wa Kakata. Lesedi FM. Ke molelo. Kakata, ngwana chief. ntate Motau monna ena wa boraro o tla ka boima momamedi re tlo fihla mo re yang teng ke hlotswe ntate Motau ke mantswe ya hae a o qetela ha tekela mookamedi O reng? o re ke elelletse hore peo ena ha e mele ya ba ke etsa qeto ya hore momamedi ke kopa ka puo ya lona ya hona jwale etsa underscore o re ntate Motau nkeke ka nosetsa ntho e sa meleng Nkeke ka nosetsa ntho e sa meleng. ntate Motau ke a hloleha hona jwale Ah, maine. nkeke ka nosetsa Oh yes. ntho e sa meleng Kakata. re lebaditswe ke ntho ntate Motau ne re ke kgutlele mookamedi Ai ma. ba eme mona sethaleng ba le bararo Hallelujah. o tshwanetse a kgethe e tla ba mohlahlami ho yena a sheba ya keneng pele a re ho yena re ko o bolella matla a nnete ke o tseba le ho utlwisisa hore ngaka ya bophelo ba hao o sheba mahlong a re ho tlile ha jwang fate sena se mele Ho tlile jwang? a ya ho a bobedi a re ho yena le wena ke bua mantswe yao matla a nnete a ka o lokolla Hallelujah. ho tlile jwang fate sena se mele Hallelujah. ha qeta retele ya ansa diborele tsa hae tsa mahlo dikeledi tsa keleke e tla mahlong a hae Ah, maine hle monna. a sheba ya qetelletseng a re ke o utlwile ha o re o keke wa nosetsa ntho e sa meleng a re o tsebe ke wena ya tlang ho ba mohlahlami tulong sa ka Maine. ntate Motau ha qeta a bua le bona re le skela maka Hobane. hobane na sorry ke a mo favor kapa ke mo kgethi hobane fela ho sena dintho le metsing ke hlotswe ke matla a nnete ho yena Ah, maine. hobane peo ya ke lefileng e shwele Yes. e keke ya mela yena o entse qeto ya ho dula nneteng Ai. lona la etsa matshepelelo ya lona yane ntate Motau wa pele o ile a reka sefate
maine wa bobedi o ile a fetola peo maine wa boraro wa re ha ke fetole peo ke dula assignment kakata ha ke hloleha ka nnete ke ska ba ka hloleha ka leshano ha ke phahame ka nnete Datemotau mantswana matla ona le relationship moruti maine ai yeno setsang e le gale shwele moruti maine tlokwana bua maine monna ona le mme ona jane tjena o tsohile ka maqeba ke le mone ka o imesetsa ai Datemotau o lekile mosadi wa modimo aya a fumana di protection order a mo enahela a di hula ya hana fetoha motho kakata o tla nwesetsa ntho sa meleng ha jwang o fihlela ni a ke tsebe ke na ke buang le bona jwale Datemotau ke mokgashane o shapuang sa le jwale moruti maine hobane o bua tjena maine monna o tla nwesetsa o fihlela ni hai ntho sa meleng ai Datemotau ke a tseba hore o senga ka jeno ona le moriang empa moya wa ntsuku abua maine o tla nwesetsa ntho sa peleng hey o fihlela neng bua Datemotau e re ke nyolla dintlha tse tharo ke shebile nako bua maine ke nyolla dintlha tse tharo ya pele ke ena o ba le matla a nnete ke o tseba le ho utlwisisa hore o ngaka bophelo ba hao ya pele ke ena tseba bophelo ba hao tseba bophelo ba mama ine a kofe maine metsi mo o mo fe metsi mo ke a utlwa wa tshisa jwale phapusi ya gaso e tuka mollo ka kata mfukeng Datemotau tseba bophelo ba hao o tseba dikgahello yes le bofokodi hape le matla aya a o na le ona hallelujah ska etsa dintho fela hallelujah tseba matla Datemotau matla le tabatabelo ke ntho tse pedi tse fapaneng maine bua hle matla le tabatabelo wa kgonahala o shebelletse papadi ya bo o bue ka moo se bapadi le selehe ka teng amen empa wena o keke wa kgona ho raha bona kakata hobane ha ona talente ya ho raha bona ke tseba dikgahello le bofokodi le matla ona le monna ke kopana re ke re monyolle fela ka potlako Datemotau buka ke ya ba ahludi khaolo ke ya botshelela re sheba temana ya 14 leqhepe 219 219 ha ba bebele ya ka le ya Datemotau le ya ha mo mamedi di ya tswana 219 monna ena kapa mohlankana nyana ena lebitso la hae ke Gideone re bukeng ya ke ho yona moruti maine Datemotau a ko qale temaneng ya 11 ya ba lengelo ila Jehova letla la dula tlasa sefate sa teberinthe se Ofra yo eleng sa Joase Moabisiere mme Gideone morahae ona pula koro se hatelong hore atle ai patele ba Midiane Datemotau ntwe makaditseng ke sefate sa terebing hallelujah hobane nga setla sa sefate sa diperekisi hey Datemotau tseba tikulo yo lo yana ne ke totla ho yona Datemotau mpa ya pele hopola ditsetse ba bophelo ba hao di kgahello le bofokodi jole lenyene di fumana Gideone a le tlasa sefate sa terebinte a ntse a pula koro se hatelong hey temana le shemele metsumele lenyelo la Jehova la mohlahela la rohena Jehova ona le wena monna wa senatla Datemotau sheba temana ya 14 ha ke ya ho yona moruti maine ya ba Jehova o retelehela ho yena a re ya ka matla ana a hao o nna molele ba Israele matsohong a ba Midiane ha ke re ke rumile na modimo re ya ka matla o na le wona yes se ke wa pretenda ho ba seo seng so maine ya ka matla o na le wona
mamela Gideon matlannete ke ho tseba le ho utlwisisa hore ngaka ya bophelo ska ba wa pretend. Ai man. Ska wa ikgakanya ho ba seo se nsona. Ai man. Ntate Motaung modimo re ya ka matla ona lona. Ke kgoleile haholo ntate Motaung ke temana ya 15 e re Gideon a re ho yena. Gideon a re ho yena. Oho monghadi. Ke tla nna molela Israele kang. Bona ntlo ya heso ke e fumanehileng hara matlo a Manase, mme nna ke e monyenyane ho ba ntlo ya ntate. Ntate Motaung re tsetse ba bophelo ba hao di kgaello le bofokodi. Yes. Gideon o bolella modimo re ho bua nnete ntlo ya Yesu ke e fumanehileng hara matlo a Manase. Nna ke monyenyane. Ntate Motaung dinako tse ding ha re le banyenyane. Yes. Ha re batle ho hodiswa. Ha re le banyenyane. Ho na le nako eo re lekang le ho kgona mo re ka ratswang kotsi. Maine. Ha re le banyenyane. Hallelujah. Re bapalla ka ntle pula ena re tlo tshwara ke sefuba. Ha re le banyenyane. Hallelujah. Re rata ho ja dipompong tse tlang re bodisa metsi. Maine, wetsa. Ha re le banyenyane. Ha re batle ho kgalemellwa dintho tse tla re ntsha kotsi. Ntate Motaung ke kopa Maine a ko itshware hanyane. Hanyane fela. Okay. Lesedi FM. A ke molelo. Maine ha ke tsebe ke reng ho wena ho ya ka mo modimo a o fileng ka teng. Ke ka ho le nnaneo lena le sa tshwaneng le mananeo a mang, le sa tshwaneng le mananeo a ditshebeletso tse ding, e le lenaneo le special. Naneo le ikgethang ka tsela e makatsang. Utlwa mona mo leng teng hona jwale ho ba ahlodi. Ntate Motaung. Kakata. Ntate Motaung. Momamedi ha ho pula hlosena. O hole le bophelo ba hao. O hole le bo. Me anke mansuyana ntate Motaung ha ile hantle ne re tshwanetse re bua le ena Pablo re ngole buka. Yes. Yeo se hlosa yona tlabang ho hole le bophelo ba hao. Subtitle le ya teng e tla re matla nnete. Ke o tseba le utlwisisa hore ngaka ya bophelo ba hao. Ntate hle. Ntate Motaung tsamaong ya lenaneo lena ho na le taba ya modimo a e buileng a itseng haeba o na le matla nnete o seke wa pretend. Oh yeah. Seke wa ikgakanya. Oh yes. Tla lematswa ke o kgakanya ke ho ikgakanya. Ntate Motaung mathela bukeng ya pele ya Marena leqhepe ke 321. Taba ke yona ena momamedi ya hore ha re ya tshwanela ho ikgakanya. Nako tsene re kena ka hara dikoloto e le hore o tshwanetse o tsebe bophelo ba hao empa hole le bo o hole ke hore re batla re leka ho kgahlisa batho re leka ho hlaha hantle ntate Motaung empa ho ikgakanya ho kotsi. Hallelujah. Hobane o hlaha hantle publicing kapa tikolohong e kantle empa privately o lemetse. O le qeba. Moruti Maine tlhokwano. Ha re Maine. Ke re kantle o bonahala hantle. Yo. Ka hare o lemetse. Ach man. Ntate Motaung re bukeng ya pele ya Marena kgaolo ke 22 ho na le morena e re yang ho yena lebitso la hae la morena enwa ya ntseng dintho tse bohloko. Hallelujah. Ntate Motaung re pele re fa momamedi bitso la hae re ho yona sheba temana ya 29. E re ke shebe ibile morena wa Israele le Josafate morena wa Juda ba futuhela Ramothe Gileade. Morena wa Israele a re ho Josafate nke ke ikgakanye ke pretend ke e jwalo ntweng wena o apare kobo tsa hao wena o apare kobo tsa hao ebile
morena wa Israele o ikgakanya a ya ntweng. Ntate Motau bona o ikgakantse a ya ntweng. Ke utlwa Lesotho a re moruti maine Ntate Motau bophelo ke ntwa. Jwale ntse o ikgakanya o le ntweng. Bathong. O tshwanetse o be seo o leng sona. Yes. Ntate Motau temana ya 30 le motso le mong ke leka hore e tla kgona ho hlaha hantle ha ile morena wa Syria. O ne a laetse balaodi ba makoloi ya hae ba 32 a re le se la lwantsha e monyenyane le haile e moholo ha se morena wa Israel a nnotse kakata. itse ha balaodi ba makoloi ba bona Josaphat ba re ruri morena wa Israel ke ye Jowe. ba kgelohela ho ya molwantsha empa Josaphat a meketsa. Yo. Bibele re balaodi ba makoloi ha ba bona ho bane ha se morena wa Israel ba mo khutlela jwale ke temana ya 34. Ntate Motau wa go ibane Jwale monna e mong yona we a fula ka seqha sa hae a sa kgethe. Ntate Motau A the o hlaba morena wa Israele makopanong a tshireletso ya sefuba. ye ba ka be ro ya tsamaisang koloi ya hae. Sokolla koloi o ntlose ntweng hobane ke hlabile. Ntate Motau bona o ya ntweng a ikgakantse. Bathong. Bibele re jwale e mong a fula ka seqha sa ya sa kgethe. A thi motsu kapa motsu wa seqha o tlo kopana le yena a hlajwa makopanong a sefuba. Bua. A lemalla ntweng ka lebaka la hoba o a ikgakanya. Aish. Ntate Motau ha re ka ra ba seo Modimo a reng re be sona ra ikgotsofalla pele. Ya mai. Re se ke ra kgotsofatsa batho ba bang o kgotsofale rona pele. Ke ba bophelo ba rona bo tlang ho dula hantle se be ke mang ya Modimo a reng re mo bolelle hoseng Oh. o le bophelo ba hao ho ja ka be o na tsebile hore matla nnete ke o tseba le ho utlwisisa Yo yes. hore o ngaka ya bophelo O ngaka ya bophelo ba hao. morena wa Israel o tsebile a ka ba ntse a phela ka jeno. Ah. Ntate Motau ha re ka ra tloela ho impressa batho Ah maine. ra dula bophelong ba rona ra impressa rona pele moruti maine o buela sekgowa tsebeletse Eh ya ma. ra kgahlisa rona pele. Hallelujah. Wa tseba ka jeno lena re sesa ka ra dikoloto ba bang Ntate Motau ke ka mabaka nnete ba bang ka nnete ebile taba ya hore moruti maine o a impressa le ka o kgahlisa batho ba bang. Ntate Motau ke shebile nako mo ileng hona teng ho na le ntho re tshwanetseng ho iqetella Moruti wa ka. ho robe haufi le bophelo ba hao. Nka taolo Nge ya hle. ya leeto la hao. Nka taolo ya leeto la hao. Nka taolo ya leeto la hao. O na le mme ke mo hopola Qetela ho kae bukeng ya Mareka kgaolong ya 5 e ba le moruti wa ka. temaneng ya 25 e ba se re jale mosadi ya nang le phallo ya madi dilemo di se di le 12 ya neng a utlwile tse bohloko tse ngata Hallelujah. ka dingaka tse ngata Hallelujah. a etile ntho tsohle tsa hae empa sa ka thuso. Ke rata temana ya 27 e re ke shebile nako e hlile ye me hona mo Ntate Motau e shebe Eh ya ngoneso. mme ke bala yona temana ya 27 ha nako e le tjena Ha nako ye me mona. Hey. ya re ha o utlwa taba ya Jesu a kena hara letshwele ka morao mme a ama kobo ya hae hobane o ne a re le ha nka ama kobo ya hae fela ke tla pholo mme yana mohlomong o na tseba mantswe a re matla nnete ke o tseba le ho utlwisisa hore o ngaka ya bophelo ba hao. Ntate Motau o dutse nako e telele ha o utlwa morena Jesu wa feta a re le ha ke tseba ha ke na tokelo Oh. ka baka la boemo bo ke leng ho bona ke nka taolo ya leeto la bophelo ba Ha. ke a tswa ke ntse ke le tjena ke a tswa ke tseuwe Yes. ke a tswa ke sejuwe Yes. ke a tswa ke buwe hampe ke a tswa ke toloko ka boemo bo ke nang le bona Kakata. ke
ke a tswa mahlwantsha mpo Hallelujah. mme yeno a re ntho e ke tsebang ke gore morena Jesu Kriste ke karabo empa ke nka taolo ya leeto la a re a ke na dula mohlomong bana ba ile ba re ho yena mama se ka batswa mama o tlo re tshehisa ka batho ka re batho ba kampa ba tsheha e le gore ke fumane pholo o ya morena Jesu Kriste o amakgola ya kobo ya hae ka morao mme bebele bua mantswe ana re ya ba madi a gaotsa go phalla hanghang. Hallelujah. mme a ikutlwa mmeleng wa hae gobane bohloko ba hae bo fodile ke temana ya mashome a mabedi a na le metsoro potso ke yena a ka ba ile a fola ha na le hole le bophelo ba hae ka ba sa ka fola o na le haufi o na le haufi haholo le bophelo ba hae o na le haufi ntate motho o na sa tloe bophelong ba hae o na le haufi le bophelo ba hae wa tseba mohlanganeng a tswang menwa mohlomong letsatsi le ne le tjhesa Hallelujah. empa itlamme ka tjale kapo ka kobo a bua maine e le ho phata bohloko ba hae bua maine gore ba ska ba mo bona nako tse dingwe o nepahetse o tsheu Hallelujah. o tshelwa phunyelletso ya hao ntate ka lebitso la morena Jesu Amen. modimo wa ka re hlolehile ke lenaneo la Makgulong modimo ka bosore re hole le bophelo ba rona o etsa statement sa boprofeta. Hallelujah. ntate a ke tsebe na hore re bone jwang Amen. empa modimo ya sa o tseleng ya sa robaleng Amen. ntate hlonolofatsa ntate Motaung Amen. o mo tlatse ka dipolelo o mo tlatse modimo ka dihlooho tse tlang ho thusa bomamedi wa tshebeletso ya lesedi. Amen. ntate re a leboha re phamisa boholo ba hao re kgutlela bophelong ya neng a le hole o kgutlela hae hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen. Moramaine modimo a wetse hantle ntate Motaung re fe modimo sebaka etse mosebetsi modimo a wetse hantle le ditemana tseo re fang tsona ke ditemana tse ikgethang ka tsela e mmakatsang ke ditemana tse sa tlwaelehang ntate Motaung tseo reng momamedi ha di bala le mong a re ka nnete di bua le nna ke a ikokobetsa ntate Motaung lenaneo lena le ikgetha haholo maine mme le wena o ikgetha ka tsela e mmakatsang ka seo modimo a o fileng sona ke a kokobela ntate wa ka modimo a wetse hantle le ba lelapa la hao le moraka mo lapeng la le letjha modimo a mo hlonolofatse a re fe modimo sebaka etse mosebetsi amen amen. re a leboha momamedi ke rata o leboha ho menahana lena o ka ithekela lona nomoro ya mohala mo o ka letsetsang teng ke 051 503 3225 mananeo kaofela a Makgulong A Matala a reke o be le wona ha hona tshebeletso mo o tla fumana ho entswe sehloho sena o hole le bophelo ba hao o kene dinthong tse sa o tshwanelang o kene dinthong tse o hlolang tse o tsikidisang tse etsang hore o ske wa itseba le wena ka bowena e tswa nthong tse o sa di tsebeng sutha o hole le bophelo ba hao ngwanaka tloela o shebella o monyane haholo or o shebelle dintho tsa bo maponapona o ntse o kena sekolo o etsa bo grade 12 o tla kena tsietsing ho ba le ngwana a se papadi ngwanaka go ba mmeleng a se papadi ngwanaka tloela go phela bophelo bo hole le wena o hole haholo le bophelo ba hao botsa mmao botsa nkgonao gore ho boima jwang ho hodisa ngwana a se papadi tloela o sheba dintho tse hole le wena ke a leboha re ke fe moruti sebaka hona jwale a re fe tshebeletso